Хәлабзиақәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: арра маҵзура аахысра иазыхиоу аҿар ҭоуба шьҭарҵеит. Аҟәа ақалақь ахадара амшцәгьа ашьҭахь аҟәара иқәнажьыз агәамсам ақәгаразы арыцқьарақәа ирҿуп. Хәыҷгьы-дугьы бзиа ирбо аршәы аҭыжьра апроцесс далахәын сколлега Алина Кәартааԥҳа. Иссиру авидеоанҵамҭа агәалаҟазаара бзиа аԥҵара иахәҭакуп. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Иахьа атәылахьчара аминистрраҟны арра маҵзура аахысра иазыхиоу аҿар ҭоуба шьҭарҵеит. Мызкы иалагӡаны дара рафицарцәа аҽазыҟаҵарақәа рыцмҩаԥыргон. Ҭоуба шьҭазҵаз аҿар еиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. Шәахәаԥш Шьазина Ханагәыаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Традициала ишаԥу еиԥш, аҭоубадкылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥысит атәылахьчара аминистрраҿы. Уи иалахәын аруаа рхаҭарнакцәа, аҭоуба шьҭазҵоз рҭаацәа, иара убас атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Аҭоубадкылара аҟынӡа дара ахысит аруаа аҿарацәа ркурсқәа. Арратә ҭоуба шьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп архәҭазы. Ҿыц арратә маҵзурахь инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Сара Ԥшьла Алхас Ерик-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәыԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ԥҟарақәеи рбызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи Аконституциа ашьақәгылашьеи хаҵарала ишысыхьчо. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Арратә форма рышәҵаны, рхаҿқәа рхалашо игылоуп аҭоуба здызкыло аҿар. Аҭоуба ашьҭаҵара ари аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу узырбо хҭысуп. Дарбан солдаҭзаалак ари амш дазыԥшуп. Иахьа аҭоуба шьҭазҵаз дыруаӡәкуп Алиас Қаԥшь. Иара сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет далгеит. Адипломтә усумҭа ахьчара ашьҭахь арра маҵзурахьы иԥхьеит. Са сгәаанагара ала, арра ахысра дарбанзаалак иуалԥшьоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, избанзар, нас, уара иҟоуҵо, уԥсадгьыл азы, уԥсадгьыл унаҭо аҟара убри ҩба-хԥа хԥаны иоуҭаратә еиԥш аҭагылазаашьа уоуеит. Уаԥхьаҟагьы, нас, аамҭақәа ҽырыԥсахыр ҟалоит, узықәшәо уздырӡом, узыхиазароуп рызегьы. Ара ҳара ҳаан 20 мшы инареиҳаны, КМБ ҳәа ззырҳәо, курс молодого бойца ҳахысуан, ҳахыст, ицәгьан, ҳаицхыраауан, иҳалшоз ҟаҳҵон ҳазегьы, нас иахьатәи абри аҭоуба ашьҭаҵараҿынӡа ҳаицааит дареи ҳареи. Арра маҵзура ахысразы ирыдыркылоит 18 шықәса ирҭысхьоу аҿар. Дара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы аҭоуба рыдыркылаанӡа аҽазыҟаҵаратә курсқәа ирхысуеит. Уаҟа ироуа адыррақәа рыхәоит арра маҵзура ахысраҿы. Аҽазыҟаҵаратә мшқәа ирылагӡаны асолдаҭцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Имҩаԥысуа аҭоуба ашьҭаҵара иахьа аҷкәынцәа зуалԥшьа назыгӡо, шьҭа мызки-бжаки ҵуеит, акурс молодого бойца ҳәа изышьҭоу ахысра иаҿуп. Ну, аҷкәынцәа ицәгьаӡам, хәыҷык агәабзиара аганахьала хәыҷык иуашәшәыроуп, аха иахьынӡаҳалшо ҳаилибакааны, ргәы шьҭыхны, аус еицуны абранӡа ҳааит, иахьа руалԥшьа инарыгӡо аҭоуба шьҭарҵоит. Курс молодого бойца ҳанахысуа, аныҟәашьа, аиҳабы аиҵбы идыршьа, абџьар азныҟәашьа, рызегь хаҭа-хаҭала, рызегь хәыҷы-хәыҷыла. Уажәы аамҭа маҷны иҳамоуп, аиаша азыҳәан, аха аамҭа ахьынӡаҳамоу, нас хаҭа-хаҭала ирыдҳарҵоит. Ачасть аҿы инеилакгьы ирдыруазар азыҳәан, аус здыруаша, нас аԥхьа иаҳбеит рымҳәар азыҳәан, хәыҷык еилкааны идеилҳаркаауеит, идҳарбоит. Иахьатәи аҭоуба ашьҭаҵарала ихыркәшоуп арра маҵзурахьы аҿар аԥхын аамҭазы рнаԥхьара. Иахьатәи амш азыҳәан призывная комиссиа иадыркуеит, ушьҭа аӡын ашҟа ҳаисуеит. Уажәы аԥхынтәи уи уажә иахьа иҳаркуеит, учебный центр ихҳаркәшоит. Аҭоубадкыларазы ацәаҳәа иқәгылаз аҿар рҭаацәа рзықәдууп. Дара ирҳәеит, хамеигӡара ҟамҵакәа аԥсадгьыл ахьчара иазгылароуп ҳәа аҿар. Иахьа аҷкәын, са сыхәыҷқәа реиҵбы аҭоуба шьҭеиҵоит ихатәы ԥсадгьыл аҿы. Иҩызцәа дреицәамхо, иахьӡ Аԥсны азы игылеит ианаҭаххо абџьар шьҭырхратәы, абџьар ашьҭыхра дыҩнахаан Аԥсны иҟамло, аха ианаҭаххагьы ҳадмырԥхашьаратәы, аԥсынҵры рыманы, агәамч рыманы, алшара рыманы, аԥсҭазаара бзиа рыманы Анцәа иҟаиҵап, мҩамш ианылаат. Иахьа даара аныҳәа ду рымоуп аҿарацәа арра иацо. рнапы иануп иахьарнахыс аԥсадгьыл ахьчара. Рҭаацәа, нас, ран, раб, рашьа, раҳәшьа зҳәоз еиԥш, иахьа даара ижәбошәа абра ирацәаҩны инаскьаргоит. Игәырӷьара дууп, дара ахәыҷқәа арра ицо рзыҳәангьы, изышьҭоу рзыҳәангьы. Аиаша азыҳәан, саргьы ара, сара ирацәаны арра схызгеит, аха иахьатәи аҭагылазаашьа злазбо ала даара ибзиоуп. Даара иманшәалан иҟоуп ахәыҷқәа, реилаҳәашьоума, дара ашьаҿа еиқәшәала рныҟәашьоума, егьи даҽакала узларыхәаԥшуа, иаармаҷны аамҭа хәыҷык ала даара ибзианы ирҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, макьана раԥхьаҟагьы ирзыԥшу рацәоуп. Арра амаҵзура ахысразы аҭоуба здызкылаз аҿар еиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. С принятием военной присяги! Ура! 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 Ждей вас! Ждей вас! Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аоперативтә штаб аҟынтәи есҽны иҳауа адыррақәа рыла ачымазара зыхьуа аҵыхәтәантәи амшқәа рзы хҩык-ԥшьҩык иреиҵамкәа ҳтәыла ауааԥсыра рыԥсҭазаара иалҵуеит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла ачымазара еиҳа иӷәӷәахеит, ирацәаҩуп иуадаҩны изхызго. Ахәшәтәырҭақәа рҿы аҭыԥқәа рызхом, амедицина аусзуҩцәа уахи-ҽни имыцәакәа руалԥшьа нарыгӡоит. Дара ааԥхьара ҟарҵоит ҳуааԥсыра рышҟа. Ҳара Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аус зуа ҳауп, Тҟәарчалнтә иааз абригада. Хҩык-ԥшьҩык ҳаицны ҳаауеит есыҽны. Ҳшәыҳәоит, ҳауаажәлар, шәҽацәышәыхьча, ачымазара даараӡа ибааԥсуп. Ҳусгьы ӷәӷәоуп даараӡа, ачымазцәа рацәаҩны ишьҭоуп. Аусура цәгьоуп, ҳара-ҳара ҳаицхыраауеит, аха анапы ҳагуп. Шәыҳәоит, шәҽацәышәыхьча ачымазара, асабрада шәҵаны шәдәылҵла. Иахьа шьыжьнаҵы Аҟәа аԥшаҳәа иахьаҵанакуа, амш цәгьа иннажьыз агәамсам ақәгаразы арыцқьаратә усурақәа цон. Уи иалахәын ақалақь ахадара, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра Аҟәатәи аҟәша, аҳҭнықалақь иаҵанакуа иҷыдоу амашьынатә нхамҩа ахаҭарнакцәа, ахԥатәи аҩнусбарҭа аусзуҩцәа, анхаҩцәа. Шьыжьнаҵы аҳҭнықалақь аҟны арыцқьаратә усурақәа ирылагеит. Аҟәа амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аилыргара иаҿуп зықалақь ацқьара згәы азыбылуа анхацәа. Иҟаз амшцәгьа иахҟьаны, амшын иаанагаз агәам даара ирацәоуп. Акурорт сезон ҳанҭагылоу аамҭазы араҟа икажьу амшын аҟәара акыр асахьа бжьнахуеит. Арыцқьаратә усурақәа аԥшаҳәаҿы ишымҩаԥгахо ауааԥсыра заа ирылаҳәан, уи иақәҿызҭызгьы маҷҩым. Амчыбжь иалагӡаны аҟәара иқәжьыз агәам изныкымкәа иқәыргахьеит, аха аӡы иӡаажьыло аԥшаҳәа ианықәнажьлак, даҽазнык агәам еизоит. Ақыдқәа, аҵлақәа рымахәқәа, адацқәа, зегь маҷ-маҷ ақәгара иаҿуп. Абри ҩынтә-хынтә иаҳрыцқьахьеит мчыбжьык аҩныҵҟала. Уажә ижәбоит, амшын аҽарыцқьеит хәыҷык. Иаҳрыцқьоит, ашьжьымҭан иҵегь амшын агәамсам амҿқәа, аҵлақәа ааганы иҭанажьуеит. Уажә хәыҷык аҽарыцқьазшәа иоуп. Иаҳрыцқьар, нас сгәы иаанагоит, уаха уҩыза уаҳа ҟанаҵаӡом ҳәа. Избанзар, аџьабаа ирбо зегьы адырҩаҽны акгьы ҟарымҵазшәа убыс иунарбоит уаныхәаԥшлак. Аԥшасра анаҩс аӡхыҵрақәа ҟалеит, ашьхантәи акәарақәа, аӡҭысқәа иаҟаз абарҭ агәамсам ижәбо зегьы аман абрахь иааит. Иахьа, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь абри асубботник ҳәа изышьҭоу ҳаҟәыҵӡом, ари ҳара ҳақалақь ауп, ҳара иаҳмырԥшӡар, ари, ижәбоит нас, ари акоммуналтә служба мацарала администрациа ҳәа изышьҭоу ақалақь, ҳхала иаҳзыцәгьоуп хәыҷык, ацхыраара ҳҭахуп. Аҳҭнықалақь аԥшаҳәа иқәжьу агәам ақәгараҿы ацхыраара ҟарҵоит Аҟәа ақалақь ахԥатәи аҩнусбарҭа аусзуҩцәа. Аҟәараҟынтә иқәыргоит напыла иузышьҭыхуа амҿқәа. Абас еицхырааны русбарҭа иаҵанакуа аҵакырадгьыл зегьы дрыцқьоит. Зегьы еицеизеиԥшу аха аԥшаҳәа иаиуит. Абри аԥсшьара асезон иаԥырхагамхарц азыҳәан, зегьы рнапқәа еидкыланы аус руеит. Арбџьармчқәагьы ҳадгылоуп, ишыжәбо еиԥш. Досу илшо ахәыҷы ҟаиҵоит уажәы ари, аӡәы ихараӡамкәа иҟалеит, аԥсабароуп иҟазҵаз. Цаӡом, аха абраҟа иҳадоу аҳәаақәа рҟынтәи, аҳәаақәа иҳадоу иахьа ихҳаркәшоуп, иахьа. Аԥшаҳәа зегь иахьа ҳзалымгаргьы, ҳара ҳган иҳадоу аҳәаақәа иахьа ихҳаркәшоуп. Арыцқьарақәа реиҿкаара еиҳагьы иаруадаҩуеит амшын-ӡы аҵыхәтәанынӡа иахьыцқьам, аха аус зуа ашоура шыҟоугьы, ԥсшьарак ҟамҵакәа арыцқьара иаҿуп. Абарҭ аҵлахҵәахақәа еизган дара рыбзоурала. Анаҩс урҭ зегьы аҳҭнықалақь иҷыдоу амашьынатә нхамҩа аусзуҩцәа иқәыргоит. Арыцқьара знапы алаку ирылшаӡом зымҽхак ҭбаау агәам ашьҭыхра. Уи азы иадыԥхьалоуп атехника ҷыда. Иахьатәи амш убасгьы рхы аладырхәит атәылахьчара аминистрраҿы арра маҵзура иахысуа арԥарцәа. Дара рхахьы иргеит ҭыԥк алхны гәыԥла еизаны арыцқьарақәа мҩаԥыргарц. Ара ҳанхоит, ҳааӡоит, ацқьара апату ҳзақәыртәоит. Ҳаицхраауеит, конечно, ҳара ҳаицхраауеит. Иҳалшо хәыҷы, иахьынӡаҳалшо ҳавагылоуп, Аԥсныроуп, ҳаицқьазар ҳҭахуп. Ауаа ԥсшьара иаауеит. Аԥсы иахьӡу еиԥш, ақалақь рыԥсы ахьыршьу ишыцқьоу ҳарбароуп, ҳаԥсадгьыл бзиа шаҳбо ҳарбароуп, нас рҳамыртра. Дара нас рхы шԥамҩаԥырго? Ара ауаа хәыҷык ауп, асолдатцәа уҳәа, гражданскийқәа. Иҳалшо хәыҷык. Шьыжьнаҵы аҳҭнықалақь аҟны излагаз арыцқьарақәа ирылахәын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра Аҟәатәи аҟәша ахаҭарнакцәа. Дара рхахьы иргеит аԥшаҳәа ахәҭак аилыргара. Уи анаҩс иҳәатәуп иҟаз амшцәгьа иахҟьаны, ӡыда ишаанхаз аҳҭнықалақь ахәҭақәак. Ихыҵыз Кьалашәыр аӡиас аԥхасҭа анаҭеит аӡымҩангагақәа. Урҭ еиҭашьақәдыргылаанӡа аҭагылазаашьа ҷыдақәа аминистрра русзуҩцәа ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара иаҿуп. Иахьа ӡыда иҟоу иҟоуп ҳаблақәа хԥа, Турбаза ҳабла, Ҷанба имҩа, Занҭариа имҩа, убрахь зегьы амашьынақәа рыла аӡы рызнагара ҳаҿуп, ажәлар ӡыда иҟоуп, иахьа ашоура ыҟоуп, ӡыда даара ицәгьоуп, убри азыҳәа ацхыраара раҳҭоит. Макьана хымш аӡы заҟалаӡом, убри азыҳәаны ҳара ҳрыцхраауеит, аӡы рызнаҳгоит. Хәыҷык ҳаихьымӡозаргьы ҟалап, аха зегьы ҳрыцхраар ҳҭахуп, иҳалшо ала аӡнагара ҳаҿуп. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҭабуп ҳәа реиҳәеит арыцқьарақәа ирылахәу аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Ари МЧС аҿы аус зуа иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәарц сҭахуп, Ануагьы, Аҩӡбагьы, Лиова Кәыҵниагьы. Кьалашәыр, Синоп, Алашарбага иахьаҵанакуа аҭыԥқәа рҟынгьы иааиԥмырҟьаӡакәа арыцқьарақәа мҩаԥыргоит. Аԥшаҳәа иқәжьу агәам мышқәак рыла иалгоит. Аԥсшьаратә курорт аамҭа ҳанҭагылоу, ҳәарада, ари аҩыза аҭагылазаашьа угәы канамыжьыр залшом, аха ҳаҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡаразы иҟаҵоу шырацәоугьы, аусутә маҷымкәа иаанхоит. Аҳҭнықалақь ахадара даҽазнык ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟарҵоит ақалақь аԥшаҳәа арыцқьаразы аусмҩаԥгатә рхаладырхәразы. Алина Кәартаԥҳа, Сергеи Каџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Маҷаратәи аршәы. Ҳтәылаҿы уи агьама зымбац дыҟам. Анаплакаҿы аалыҵ аныҟарҵоз аамҭазы ҳҭыхратә гәыԥ уахь имҩахыҵит. Рыблалагьы ирбеит ари ахаа аҭыжьра апроцесс зегьы шымҩаԥысуа. Адунеи аҿы иҟоу ахаақәа зегьы рҟынтә аԥхынра иадҳәалоуп аршәы. Ари ашықәс аамҭа иаҳзаанаго ашоурақәа раан уи ауаҩы дархьшәашәоит. Аԥхынроуп аршәы ауааԥсыра еиҳа ианырфо. Уи рҭиуеит шамахамзар адәқьанқәа зегьы рҟны. Убри аҟынтә досу иалихырц илшоит иара еиҳарак игьама иақәшәо. Аршәы анаашәхәо зныкыр ишәызцәырҵхьоума азҵаара уи аҭыжьра ианбалагеи ҳәа. Раԥхьаӡа аршәы Китай ауп иахьцәырҵыз. Уи зызцәырыргоз аҳцәа ракәын. Аршәы адуцәа реиԥш бзиа ирбоит ахәыҷқәагьы, аха аҳақьымцәа абжьгара ҟарҵоит хышықәса иреиҵоу, уи рымфаларц. Избан, миллионла ауаа абас аршәы бзиа изырбаз? Ари ахаа азҿлымҳара амоуп уи агьама досу ихәыҷра иахьадҳәалоу азы. Аршәы ауаҩы игәалаҟара ахьышьҭнахуа адагьы уи иалоуп хәарҭара злоу амаҭәашьарқәа. Иаагозар, аршәы злыху ахш иалоуп авитаминқәа А, Б, Д, Е. Убасгьы ахш беиоуп аминералтә маҭәашьарқәа кали, магни, фосфор уҳәа рыла. Арҭ авитаминқәа ауаҩы ибаҩ арӷәӷәоит. Адунеи аҿы ирацәоу аршәы ахкқәа уԥылоит ҳтәыла адәқьанқәа рҟны. Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭан аус зуа ацех аҟны иҟарҵо аршәы агьама џьоукы рзы даҽакы иалаҩашьом. Абри ацәаҳәа иаанашьҭуа аршәы иахысуеит имаҷымкәа аетапқәа. Ари аҵыхәтәантәиуп. Аршәы аҟаҵараан рхы иадырхәоит аӡы, ахәша, ахш, ашьақар, аванилин, афатә, аҭышәнартәалага. Раԥхьаӡа аршәы еиладыршуеит, анаҩс уи арыцқьара иахрыжьуеит. еилоу амарҭхәқәа зегьы ибзианы еилаӡҩарц иахәҭоу атехнологиатә процесс мҩаԥыргоит. Ашьҭахь ашәы ишақәнаго иҟаларц, 4 сааҭк инаркны 8 сааҭк рҟынӡа аҭаххоит. Ари аамҭа иалагӡаны уи ақәабаҿ ишәуеит. Процесс приготовления мороженого начинается с его варки. Потом стерилизация, гомогенизация, и оно попадает в бочку для дозревания. Дозревает в бочке около 4-8 часов, после чего начинается розлив, дозирование мороженого и упаковка. Охлаждается в камере и упаковывается. Аршәы анымазихалак, авафель иалху аҵәцақәа ирҭарҭәоит. Урҭ аҭыԥан иҭрыжьӡом, Урыстәылантәи ауп ишаарго. Аршәы иҷыдоу аҭыԥ аҿы иахәҭоу аамҭала иааныжьтәуп, уаҟа даара ихьшәашәароуп. Ашьҭахь имазеиу аршәы аҭрақәа ирҭарҵоит. Ари аус анагӡараҿы иаарԥштәуп аццакреи аласреи. Аршәы нахьынтәи ианҭыҵны ианаҿаанахалак нахыс ҳара абра аизгара ҳалагоит, 45 цыра ҭаҳҵоит коробкак аҟны. Шаҟа аамҭа аҭахуи абарҭ зегьы рҭаҵара? Ҳаццакны иҟаҳҵароуп, избанзар ари абас ишыршәу иаанхароуп, аамҭа заҟа ҳзыццакуа иаҳагьы еиӷьуп. Иааидкыланы шаҟа коробка алҵуеи? Иалҵуеит 900, 1000 рҟынӡа иҟаҳҵоит мышкы. Аршәы зҭоу аҭрақәа дәықәырҵоит 28 градус ахьшәашәара ахьыҟоу аҵәахырҭахь. Здесь у нас хранится мороженое. Пожалуйста. Заходите, заходите. Иазгәаҭатәуп, афымца лашара ыцәаргьы, иаразнак агенератор аусура ишалаго, араҟа ахьшәашәара иагымхарц азы. Если даже у нас нету света, свет выключают частенько, у нас есть свой генератор, дизель, и включаем, потому что если холодильник не будет работать, мороженое будет, естественно, таять. Маҷаратәи анаплакы иҭнажьуа аалыҵ аҳҭнықалақь аҟны еиԥш араионқәа рахьгьы идәықәырҵоит. Анаплакы аусура иалагоит мшаԥымза инаркны. Аршәы ҭзыжьуа ацех аԥхын есыҽны тоннак рҟынӡа аалыҵ ҭнажьуеит. Уи аршәы зҭоу 15 нызқь ҵәыца рҟынӡа алҵуеит. Аршәы аҟаҵаразы иаархәо амарҭхәқәа ашықәс зегьы ирызхоит. Уи анаплакаҿы ишахәҭоу иҵәахуп, убри аҟынтә ахаҭабзиарагьы бжьысӡом. Ихаау, ихьшәашәоу маҷаратәи аршәы афаразы иҟоуп алшара уи аҭыԥан аахәара. Алина Кәартааԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит, уажәшьҭа ҳаиасып егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа Москва усутә визитла иҟазаара иалагӡаны Москватәи амашьынамҩатә аҳәынҭқарратә техникатә университет даҭааит. Аиԥылараҿы иалацәажәон сынтәа иҭалаз абитуриентцәа рԥышәарақәа, иара убас иазааҭгылан аԥхьаҟатәи русеицуратәы. Аминистр изеиҭаҳәан арҵаратә процесс шеиҿкаау, иара убасгьы ауниверситет аҟны изымҩаԥган аекскурсиа. Иара убас Москва Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи иреиҳаӡоу аекономикатә университет апроректор Валери Касамари реиԥылара мҩаԥган. Дара алацәажәеит аусеицуразы еиуеиԥшым азҵаарақәа. Аԥсны аԥшӡара дызусҭада иззымдыруа, уи аӡбахә ахара инаҩхьеит. Дарбан ҳамшын аԥшаҳәаҿы аҳауа ӡҩы далбаазымдац? Ҳтәыла иазкны заҟа рҳәахьоузеи, заҟа рыҩхьоузеи? Ҳаԥсуа поетцәа уи иазыркхьеит ажәеинраалақәа, ашәҟәыҩҩцәа иаԥырҵахьеит аҩымҭа шьахәқәа. Уи аԥшӡара асахьа ҭызымхыц сахьаҭыхҩык дыҟамзар ҟалап. Аӡәырҩы ашәаҳәаҩцәа Аԥсны иазыркхьеит ашәақәа. Иҟоуп иара убас ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхархәарала ҳтәыла иазкны анҵамҭа ссирқәа ҟазҵо. Убас аканал YouTube аҳәаақәа рҟны ҳалаԥш ақәшәеит уажәы ишәыдаагало авидеоанҵамҭа. Ҳгәыӷуеит уи агәалаҟазаара бзиа шәнаҭап ҳәа. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжьаз аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.